Kwcham Bubagra khor aguli Khoirpur Sri Siti ni raida kaida bai jugalijak. Bisi brum brum no ama chibrwi mwtai no khulumlai phaio lukurok. Mwtai ni twi dulphang chontai tei gailem cha kwthar chawi kanmung chumung kwthar kanwi bwskang tang salni simi chengwi rwjaknai ama chibrwi kwthar ter. Salsni jorani bagwi hai hinwi no sai khna rwkha sini mangpili o. Hor tipi swrang chati bongno chwng lamsokjago. Hwnkhe tai chini chwngbo khwnani simi khe kwthar. Khwna hwnkhe chwng somdok chalainai. Mane chini joto je galim phainai rok, nokona chwng khwna kwthar chanai, soni hwnkhe jari puja. Sonibar hwnkhe jari puja wngkha tai ko. Roibaro hwnkhe mwtai gati. Hwnkhe sombaro hwnkhe first puja cholisinai tei ko hai ta. Sombar simi khe chengwi rwjak sinai ta. Jotono no tamo kwcharna muchung, cha kwchar chawi tong kwthar tongwi mwtai khulum phainani, obono tamo kwcharna muchung lukurokno? Cha kwthar chawi tong kwthar tongwi lukurokno chwng to kobongno muchungo. Chini amano jotono no dorson khainani bagwi bongno chwng jotono kobogwi tongjago. Hwnkhe oro emne haste hapangni bwkhaktwi norok bata rok manwi tong? Chwng bata maya. Maya da? O je mas khatika hwnkhe 500 taka khe manta, abo office o manta ta. Aswkno. Bini khe choli tonglai norok? Chwng ko haino kosto khai ja je pranam dokhina mamani. Aboni chwng songsar choli jago. Baksa nogo bwsa bwtwi porinai tongkhai, abo baino haino kosto mosto khai choli ma tonglai jata tiktang khainsa. Hwnkhe joto aswk borok phaio, chini borok khai rwno rwno hwnmani, a mela lai kheno pokjak thangmaio. Batani kok. Emne oro khe tabuk khorok bwswk emne bata manwi tong na maya? Oro bata manai hinkhe tolwa kaisa mano do. Abo beton dari. Tolwa mano, birinda mano, hwnkhe chini Maharaj mano beton. Hwnkhe tai rok singkhe mairang phanta phunai rok wansa rok ta. Wansa manwi mano. Manwi phunai. Oro khai manta. Hwnkhe chwng hwnkhe bai ko mas kaisa khatikha hwnkhe taini maso phaiphuru hwnkhe 500 taka khai manta chwng khai. Emne nwng khe oro sema swngnai na tamo? Chontai kwrwi hwnkhe sema swngnai phaikha hwnkhe ang ma swngjai to. Chontai ni poriborte chwng ma. Bini yak se yak chwng. Chontai ni yak chwng. Emne bisi bwswk romwi nwng wngda hai khe khatiwi tong? Ang oro prai no 30-35 bosor se cholikha. 30-35 bosor. Wngda hai khe choli tong ta. Kami boro dadu nini? Ang kami khe iko NIT Bodor Misir Para. NIT Bodor Misir Para. Nini mung? Wngko Kartik Naran. Kartik Naran. Sombaro mela chengjakni bwkhak thang tongo. Hambai. Jeta mwtai, hoitoba mwtai mela wngnani bwkhak thang tongo. Koi tarik theke rok wngjaknai chengjaknai? Ha? Sombar ni simi? O sombar? Lukurokno tamo kwchana muchung? Lukurok bo tini phaibainai jotono. Ha? Je galem rok phaibainai jotono. Je galem rok tini jotono phaibainai. Phaibainai. Mela naiphaina bagwi tamo kwchana muchung? Abo norok jong sadharon jong phainai bibir mela ba. Tei tamsa mela ba. Jotono nainai o wansa toksa tongnai. Jotono tongbainai ta. Sombar to koi tarik kwlai? Sombar, tini naikhe koi tarik. Tini khna ba. Tini budbar da. Nini mung? Ramesh Debbarma. Ha? Ramesh. Ramesh Debbarma. Emne bisi bwswk romwi oro jeta mwtaini samung khai tong? Abo to je abo to rajan sisi amani simi no. Nwng to puja khaima phaio. Khaile to tongma tong ta. Hingke je to niyom kanun joto khaima tongma ta. Tabuk bo da chorwngno mwtai tukrwngno. Ya chorwng. Sombar ni simi khe mwtai da tukrwngnai na tamo? Sombar ni simi khe mwtai gati nainai. Gati nainai sombaro. Hingke mongolbar ni simi mela. Abini simi borok ba aphuru swngnai borok. Joto mwtai tukrwngno nainai. Hambai.